Мөлүйүөнүнэн ыччаты күүрээннээх үлэнэн олоххо сирдээбит, ньыгыл санаалаах буолууга түмпүт ыччат бүтүн Хойуустааҕы Ленинскэй коммунистическай сойууһун күнэ Тааттаҕа бэрт сэргэхтик буолан ааста. Сорох нэһилиэктэргэ коммунистическай субботник, факеллаах хаамсыы, истиҥ кэпсэтиилэр тэрилиннилэр. Улуус киинигэр Ытык Күөлгэ дьоһун кинигэни сүрэхтээтилэр. Бу туһунан көрүөххэ. Таатта хомсомуола кинигэни 5 сыл устата улуус хас биирдии нэһилиэгин араас сыллардааҕы хомсомуол хамсааһынын актыыбынай дьонуттан талыллыбыт айар бөлөх архыып докумуоннарын баай ис хоһоонноох ахтыылары киллэрэн, 600 эйдээх элбэх хаартыскалаах хас да түһүмэхтээх ботуччу кинигэни бэчээттээн таһаарда. Хас биирдии эйгэҕэ иһин биир эмиэ ханнык да көлүөнэ буоллун, ити чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрин баалларын курдук, биһиги эмиэ Таатта комсомоллара комсомолун саҕана эмиэ чаҕылхай дьоннорбут үүнэн тахсыбыттара. Ол курдук уордьаннаах Дария Петровна Миронованы, ити Капитолина Протопопованы, Акулина Попованы дьэ ааҕар да ааҕар этибит. Ол дьоннорбутун дьэ булан ылан биир бас оҥордубут. Кинилэр Таатта аатын аар-саарга аатыппыттара дьэ. Тааттаҕа бастакы хомсомуол ячейката 1920 сыллаахха Ытык Чөркөөххө тэриллибитэ. Онтон ыла сыллата атын нэһилиэктэргэ бастыҥ ыччаттар бу хамсааһыҥҥа холбоспуттара. Бу Таатта комсомола диэн кинигэҕэ үлэлээммит биһиги Чөркөөх дэриэбинэтин Октябрьскай нэһилиэк комсомольскай тэрилтэтин историятын киллэрдибит. Онно үчүгэйэ диэн 30 сылтан саҕалаан үлэлээбит комсомольскай тэрилтэ секретэрдэрэ бары, Таатта совхоз кэнэ бары, Чөркөөх отделениетын комсомольскай тэрилтэтин секретардара бары киирдилэр. Уонна үчүгэйэ диэн билигин үрдээх элбэх хасыһыынан, кэпсэтиинэн булуллар. 1965 сылтан тахсан үлэлээбит ыччаттар, ыччат комсомольскай ферматын үлэһиттэрэ сыл аайы оскуола производство үрдүк үөрэх диэн ыҥырыынан тахсан үлэлээбит комсомолецтары буламмыт эмиэ киллэртээтибит. Өрөспүүбүлүкэбит 100 сыллаах историятын 70 сыла барыта хомсомуолу кытары ситимнээх. Ыччат бу тэрилтэтэ Саха сиригэр бүтүн бөһүөлэктэри дьэндэппитэ, тимир суол тиһилигин тардыбыта, тыа хаһаайыстыбата бырамыысыланнас тутуу салаалара сайдалларыгар сүрүн оробуочай күүс буолбута. Мин хомсомол эрдэхпинэ оттон наар инники бириискэ сылдьар этим. Наар тылланан, ханна үлэ кыалтарбатаҕар маамынай сүүһүк көрүүтүгэр олох айста турбута, борооспулар. Уон сүүһүгэ онда тылланан киирэммин түөрдэн биэс сүүһүнү быысай уокка туттаран турабын. Хаас. Оҕо туллулууту. Оттон бу Харбалаа тутуулар эмиэ тылланан кэлбитим. Даайам ата Бастакы колышка анньыллыаҕыттан бастакы дьиэлэр тутуллуохтарыттан барытын ыччаттар оҥорбуттара. Өскөтүн Таатта ыччаттара иннэ баран үлэлээбэтэхтэрэ буоллар, биһиги Таатта улууһа билигин даҕаны 13 нэһилиэктээх буолуо этибит. Саҥа биир нэһилиэги бу Таатта ыччаттара олохтообуттара. 95 киһи бу именно Таатта ыччаттара барбыттара. Ону таһынан чэ ол куораттан, атын улуустартан эмиэ кэлбиттэрэ. Фермаҕа үксүн ыччаттар үлэлииллэр этэ. Доярканан даҕаны субан сүөһү көрөөччүнэн, бостуугунан, элбэх ыччат үлэлээн ааспыта Петроватынан. Отделение улууска хаамай биир бастыҥ отделениета. Элбэх үүт, элбэх от оттотунан сылгы ынах боҕо тоҕуоруһан үөскээн ааспыт дойдута. Наһаа үчүгүйдүк ото олох таһаарыылаахтык үлэлээбиппит. Ол ылларга Елена Петровна уоттаах төлөннөөх халайааччы биһини олох билэтэргэ дылы туруорбат толорпаттаан хаса далта чаастан киэһэ 11-гэ дылы бу кыргыттар дьиэлэрэ уһуохтар. Комсомол диэтэхпинэ мин оччотооҕу биир күргүөмнээх, көхтөөх кэммит анаан Комсомол диэтэҕэ эдэр сааспытыттан турар, иккиһинэн эппиэтинэс диэн кэлэр. Ону таһынан ти эдэр сааспар эбэн эттэхэ, комсомолга үлэлии сылдьан ыал буолбутум. Комсомол диэн мин онтон чаҕылхай сулустаах эдэр сааһым. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.